Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nemeko kaBrandon Peterson ke baphulaphuli. Ithi ke imeko kaBrandon Peterson ke iKaizer Chiefs ke nabamele yena ke uBrandon Peterson kusezingxoxo malunga necontract yakhe. Nawukhumbula into yokubana uBrandon Peterson lo ngo-2024 iKaizer Chiefs yamnikeza phaa icontract ke ena-2 years kunye ke ne-option wonyaka oyi-1. Kuthiwa iKaizer Chiefs ivuseleleke le option ke lo nyaka oyi-1, nto ethetha ukuthi ke yathi ke uBrandon Peterson isivumelwano sakhe sawuphelelwa phaa kunyaka ozayo ngoJuni ka-2027. Abamele uBrandon Peterson ke basaqhubeleka ke basaxoxa bafuna ke icontract ezathi xaxe neKaizer Chiefs kunye ke noBrandon Peterson, kodwa ingxoxo sisephakathi. Kodwa kwangoku uBrandon Peterson ke uzoba ngumdlalo weKaizer Chiefs kwebetha phaa uJuni ka-2027. Asazi ke xa bethe babe ke bayayigqiba le contract ende le bayixoxelayo mhlawumbi ke iyawujika into okuthiwe ngoBrandon Peterson umfana omdala ke unikezwe icontract mhlawumbi na-2 to 3 years. Akho mntu waziyo, kusaxoxwa phaa iChiefs ke nabamele phaa uBrandon Peterson. Siselapho ke kuBrandon Peterson ke baphulaphuli ke uBrandon Peterson uperforma kakuhle kakhulu zothi ga ngokumfana omdala, ngomnye wabantu ekuthiwa ke bokumele uyabheka phaa kwi-World Cup xa umqeqeshi bafana engananzondo phaa ngakweKaizer Chiefs bekumele uba ke uyamthatha uBrandon Peterson lo amse phaa kwi-World Cup umfana omdala. Mandinibale nto yokubana ke why sisithi uBrandon Peterson lo ufanele ukubheka phaa kwibafana. uBrandon Peterson zothi ga ngokudlale imidlalo eyi-26 baphulaphuli, kusangena amagowula ayi-18 phaa kuye umfana omdala. I-clean sheets zakhe ziyi-15 umfana omdala. Loo nto yakuxela into yokubana ke uBrandon Peterson uyadeserva ukubizwa phaa kwibafana. Ngakujonga abanye goalkeeper i-performance yabo ufumanise into yokubana ke kule season senguBrandon Peterson kuphela osaphakamise isandla sakho zothi ga ngoku. Umbuzo umile ke ukuthi ke ingaba na umqeqeshi webafana uyayibona nale nto ibonwa ngabantu phaa kuBrandon Peterson? Ndiyabeva ke abantu abaninzi ke betyhola ngelithi uBrandon Peterson ubenegalelo ekubethweni kweKaizer Chiefs phaa yilaa tim yaphaa e-Egypt apha kwiCAF kunegowuli. Abantu abaninzi abaligxeka abathi yewema phaa uBrandon Peterson akakwazi ushukuma. Ndayijongisisa le meko ndathi Thixo wamazulu, umsebenzi womntu omhle kangaka azomoshwa ligowuli eliyi-1. Ezi matches ngaka umfana omdala ade umfana omdala abe ne-clean sheets eziyi-15. Loo nto yakuxela into yokubana umfana omdala kudala ezama kwalapha kwiCAF kaloku bekukhiphena yedwa uBrandon Peterson, kudala esave ibhola. Iimatch ezininzi apha kwiCAF bokumele uba iKaizer Chiefs ayifikanga kwesa stage ifike kuso. Kunee-matches abambe kuzogqitha uBrandon Peterson, even kwakule match abantu bamkhalazela kuneebhola zivalileyo phaa uBrandon Peterson laa tim bekumele betshintshe mhlawumbi seyino-2 nge-first half, kodwa uye walwa uBrandon Peterson kuneebhola phaa azichithileyo. Kodwa kunabantu abamileyo abakhalazela uBrandon Peterson ke kulaa gowuli yesibini bathi uye wema. Asinozithini ke ezo zinto ke baphulaphuli ke ngoba ibhola siyibona ngeendlela ezohlukeneyo. Ndiyavuma uBrandon Peterson beke akadlala kakuhle noBruce Fuma phantsi kwesandla sika-Arthur Zwane, phantsi kwesandla ke sikaKevin Johnson, phantsi kwesandla ke sikaGavin Hunt, babengaperformi konke, kodwa kusukela last year mhla wangena kulaa final ye-Nedbank Cup uBrandon Peterson zange aphinda ayiphuncule. Okwesayibambile into entle ke iyafuna unconywa xa ithe yenzeka ke baphulaphuli ke. Ndifuna ke ningene ke nitsho nento yokubana ke niyiva njani le meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.